Deputada Olinda Guterres hatán ba kondenasaun husi família Gregorio de Jesus ne'ebé konsidera falsifika dokumentus rai iha Akanunu Hera. Tuirmai akompaña informasaun kompletu. Ha'u sira halo konferénsia ne'e, Zacarias sira halo konferénsia ne'e, temi mós ha'u-nia naran, ida-ne'e mak ha'u la simu. Tanba kona-ba rai ida-ne'e ha'u la mete. Maibé ha'u hatene nu'udar feen, ha'u hatene. Tanba rai ida-ne'e ne'e, ami hela ne'e 1980. Momentu problema kazu ida-ne'e, ha'u-nia katuas mak hatene, nia mak hala'o, nia mak hatene, i ami batas ho sé, batas ho sé, ha'u-nia katuas, ha'u-nia kaben mak hatene, i nia temi fali ha'u-nia naran, ohin ne'e deputada Olinda halo hamutuk ho kaben Filomeno Ximenes halo falsifika dokumentus, ida-ne'e ha'u la simu. Ha'u deputada, ha'u seidauk informa buat ida, ka dala ruma ha'u mosu iha tribunál kona-ba kazu rai ida-ne'e. Hanesan nia halo konferénsia ohin ne'e, nia sai frustradu. Frustradu. Tanba saida mak ha'u dehan frustradu? Nia fa'an rai Estadu ninian ne'ebé iha Akanunu nia fa'an tiha hotu ona. Uma ne'ebé Estadu ninian baliza ho ami nia fa'an hotu ona. I rai ema nia uma forsa tentara ninian viziñu ho ami nia fa'an hotu ona. Uma rai sira tesik ema fa'an hotu ona, hotu ona, nia fa'an hotu ona. Se ita-boot sira la fiar, husu ba Polísia Nasionál, husi Cristo Rei ninian bele mai haree. Mai señór Carlos hatudu fatin, ne'e señór Carlos mak tuur ha'u-nia sorin ne'e, ne'e Zacarias nia maun. Nia mak bele hatudu. Rai ne'e iha ne'ebé, iha ne'ebé, uma ne'e iha ne'ebé, ne'ebé mak nia estraga, Estadu nia uma, Estadu nia rai ne'ebé, ne'ebé mak nia estraga, señór Carlos ne'e bele hatene. Mas i ba ha'u kona, sira halo konferénsia temi kona fali ba ha'u-nia naran, ha'u sei la, ha'u la simu. Bele-bele ha'u usa ha'u-nia advogadu bele lori ba tribunál tanba ha'u nunka tama buat ida-ne'e. Nia temi temi ha'u-nia la'en nia naran. Ne'e ha'u bele la mete maibé ha'u nu'udar kaben, ha'u hatene. To'o mai ha'u husu tuir, ha'u hatene. Tama tribunál distritu Dili manán. Notifikasaun tun mai manán. Ba fali tribunál de rekursu, notifikasaun tun manán. Desizaun tun mai manán. Tanba saida mak dehan ami ne'e la'ós orijen Hera ninian. Ami bele mak la'ós orijen Hera ninian, maibé ami hela ne'e desde momentu ne'ebé tinan barak loos. I momentu ne'ebé mak ami hela ne'e, iha tempu ne'e kedas ami hurus surat ida to'o remata. Xefe suku Hera ninian mak entrega mai, depois buat ruma iha ne'e sira fó ba malu, só ha'u-nia kaben bele hatene. Ha'u ba negósiu ne'e ha'u bele. Ha'u ba hanesan kontratu ruma, ha'u la'o ba kontratu de'it hanesan ne'e, só ha'u-nia kaben bele hala'o buat sira-ne'e. Ne'ebé karik temi ha'u-nia naran, hanoin didi'ak mak temi ha'u-nia naran tanba ha'u nunka mete. Temi ha'u-nia naran ne'e mak ha'u la simu, bele-bele ha'u lori nia ba fali tribunál tan tanba nia hanesan frustradu. Nia ohin nia ko'alia ne'e, nia katak fó atensaun ba juís sira atu foti desizaun justu. Desizaun saida mak tribunál, ema juís sira ema beik mak tuur iha ne'ebá. Ema matenek, ema estuda. Ó-nia dokumentus, ida-ne'e parte husi dokumentus, tama ne'ebá ema estuda didi'ak mak foin atu desizaun. La'ós atu de'it. Ne'ebé nia ohin ko'alia daudaun ne'e, nia frustradu. Ha'u hela ne'e la'ós, i nia, Zacarias mesak hatene, mas povu Timor tomak hatene, lorosa'e loromonu hatene katak ha'u-nia rai iha Hera ne'e, ha'u hela duni ne'e, rai ne'e ha'u hola desde 1982. Ita konsidera hanesan deklarasaun ne'ebé sira dehan ita falsifika dokumentus ne'e la loos, ka falsu? La loos, falsu. Tanba dokumentus ida ne'ebé nia dehan katak kartaun eleitorál, loos. Kartaun eleitorál uluk KTP. Uluk hurus rai ne'e ho KTP, mai tuir fila fali kartaun eleitorál. Troka fila fali naran, se nia ama sira ba tribunál. Nia ama nusá mak juís nia oin dehan la hatete dehan la deklara katak señór Filomeno lori ha'u-nia naran, ha'u-nia naran la'ós ida-ne'e. Nusá nia la deklara iha ne'ebá. Hotu tiha mak nia deklara fali dehan falsifika dokumentu. Nia ama momentu moris. Nusá nia ama la hatete. Tanba tribunál, sai tribunál, nusá nia ama la hatete dehan katak ha'u-nia naran la'ós ida-ne'e. Mate tiha ona ó foin dehan falsifika dokumentu ó-nia ama ninia be kartaun eleitorál. Ami mak hatene ó-nia apelidu, ami mak hatene, ó mak fó, ó-nia ama mak fó. Se di'ak liu, di'ak liu, ita-boot sira husu nia maun mak ne'e. Bele husu ba katak ha'u, katak ko'alia inventa karik, sira-ne'e mak la'o, batas, ha'u nusá sira-ne'e mak la'o kazu. Ha'u temi ha'u-nia naran, ha'u la simu tanba ha'u nunka envolve buat ida. Ha'u envolve ba polítika bele, ha'u envolve kazu ida hanesan ne'e. Tribunál desizaun tun, ida ba fali rekursu tun, mak ha'u ba mete fali buat sira-ne'e ha'u la mete. Tanba nia frustradu ne'e rai la iha tiha ona. Nia rai la iha tiha ona. Ida seluk ohin tuur husi sorin be kamiza mutin be dehan be orijen la'ós Hera ninia. Nia ne'e orijen husi ne'ebé? Rai ne'e rai Maromak ninia. Mas ami kuandu tama iha ne'e, la'ós dehan ne'e ó-nia rai, ne'e ba ninia rai. Maromak nia rai, kuandu ami mai mós la'ós fó de'it. Ami mai, ami-nia tiun-inan. Servisu ba señór xefe suku nia aman. Ulheiro ba ne'ebá ne'e mak hodi xefe suku ne'e entrega ba ha'u ninia sobriñu. Mas amá konsidera sá, konsidera deklarasaun ida ohin sira dehan deputada Olinda hamutuk ho nia kaben falsifika dokumentus ba rai. Ita konsidera ida-ne'e hanesan difamasaun ba ita? Difamasaun ba ha'u. Difamasaun ida-ne'ebé boot tebes tanba ha'u ema deputada segundu órgaun soberanu. Agora nia halo live daudaun ne'e, sé mak la rona. Ema hotu hatene katak ha'u ne'e tama hotu ba kazu ida-ne'e. Ha'u la simu. Nia dala ruma nia haree ha'u ba tribunál ha'u bá ho. Ha'u bá ko'alia liafuan ruma iha tribunál juís nia oin. Dala ruma ha'u tuir ha'u-nia kaben bá iha ne'ebá tribunál para hato'o desizaun, hasa'e desizaun, ko'alia liafuan ruma iha tribunál. Ida-ne'e mak ha'u la simu. Ha'u ema segundu órgaun. Ha'u la'ós ema bandidu, ema iha uma laran ne'e para bá halo tun hasa'e kazu, bosok tun, bosok sa'e ne'e ha'u la gosta. Nia frustradu ona, nia bele halo to'o dala rihun de'it mós, nia labele husi tribunál, rua-rua ne'e desizaun to'o tribunál rekursu tun tiha ona ne'e, nia frustradu. Nia halo to'o ne'ebé mós nia frustradu. Nia sei la foti fali rai. Signifika katak problema disputa rai ida-ne'e, amá la envolve iha laran? Ha'u la envolve iha laran, mas sama-sama temi ha'u-nia naran. Ha'u la simu. Presiza atu prosesu ruma ka? Tanba ne'e hanesan difama. Ne'e difamasaun ha'u sei ko'alia ha'u advogadu para halo prosesu kontra. Ha'u-nia advogadu ohin ko'alia tiha ona katak ha'u sei halo prosesu ida hasoru nia. Hodi bainhira mak ha'u tama ba kazu ida-ne'e? Nia temi ha'u-nia naran. Ha'u hodi bainhira mete? Keta iha lista ne'ebé nasaun ha'u-nia naran iha karik. Ne'ebé, señór Carlos Maia, ita-boot sira bele husu took ohin ne'e, para ema liur sira be nonton ne'e, bele hatene mós rai ne'e la la'o ne'e oinsá, bele husu ba señór ninia maun. Zacarias nia maun. Oke. Pai, bele hatuir took kona-ba disputa rai entre si, ohin parte sira ne'ebé dehan katak ita falsifika dokumentus ou rai ne'e. Karik ita bele esplika nia estatutu rai loloos ne'e oinsá? Sin, ha'u bele ko'alia tuir buat ne'ebé mak direitu. Direitu labele ko'alia tan. Tanba buat ne'ebé ha'u hatene. Tan rai ne'e, nia rai la iha ona. Só ha'u señór Firmino Padisan. Nia rai, nia rai ne'e, nia fa'an hotu. Oinsá mak nia fa'an señór, hadau señór Firmino fa'an tan nia. Tanba ha'u-nia sukat ona. Sukat ona be, nia rai ba iha ne'ebé. Nia rai agora fa'an hotu. Iha mate ruin de'it mak nia ke'e sai fa'an. Fa'an rai ba mantan nia. Nia rai iha ne'ebé. Ne'e ita ko'alia mós hanesan ne'e. Ita bá tribunál mós ita labele bosok ko'alia. Ita ko'alia buat ne'ebé mak fa'an. Labele okupa ema nia. Labele foti ema direitu, ema direitu. Ema direitu, ema direitu. Ema nia saan, ema nia saan. Labele foti ema saan tau ema nia saan. Ne'e mak loos. Labele be hadau tun sa'e ema nia rai ho nia direitu. Labele. Ne'e hanesan ita okupa ema nia rai, okupa ema nia saan. Nah, ha'u hatene nia rai lai, nia rai hotu ona. Liafuan mak ne'e. Ohin sira dehan katak mate ne'e husi parte ita-boot sira-ne'e mak dehan uluk ke'e sira mak buka la karik ne'e loos. Entaun sin. Ya, mate ruin ne'e. Dehan husi parte husi ida-ne'e mak dehan uluk lori mákina bá ke'e sa'e sira mak buka la hetan karik informasaun ida-ne'e loos. Sin, ida-ne'e iha leten, ida-ne'e la iha. Ne'e la iha. Ida daudaun ha'u ko'alia ohin ba señór sira-ne'e. Sin. Mate ruin ne'e hori uluk avó sira apoiu ona, buat tan barani bele lori eskavatór ke'e sa'e tiha. Mate ruin ha'u-nia filho mak halo tiha iha tanke laran. Nia fa'an rai patraun mantan nia. Nia rai la iha. Ke'e rai ba mate ruin fa'an, ita kon rai sira. Ohin nia dehan konferénsia, deskulpa. Ohin nia konferénsia ne'e katak señór Filomeno mak avó ida, sira-nia avó ida, ka bizavó ida, apoia rai ida-ne'e, dehan señór Filomeno lori eskavatór ke'e sa'e. Ne'e husu took ba keta mate ne'e família maka ne'e, mate sé mak hakoi rai ida-ne'e, husu ba señór Carlos bele hatene. Nia esplika dulu. Ninia ama ida-ne'ebé, nia avó ida-ne'ebé mak hakoi ida-ne'e mak husi Filomeno lori eskavatór lori sa'e. Para lia loos. Sin, pai bele esplika took be. Estatutu rai loloos ne'e husi sé mak fó ba sé i fa'an ba sé? Señór Zacarias kan? Rai ne'e Santiago mak fa'an ba maun. Terus kan? No. Ne'e mak liurai ne'e oan-mane, mak liurai duni. Mas rai señór Zacarias rai ida iha ne'e la iha. Nia moris fatin iha ne'ebé? Nia hela fatin Maremia agora nia fa'an hotu ona. Iha ne'e la'ós rai nia, nia mak okupa de'it. Se señór Firmino mak baliza ho ha'u. Nia rai baliza ho sé nia. Nia rai agora fa'an hotu ona, nia baliza tan sé nia. Rai ita fa'an hotu ona, mantan di'ak ne'ebá mate rihun hotu ke'e lakon fa'an. Fa'an rai sira-ne'e. La hatene nia moris ki'ik. Ema katuas ferik sira-nia ruin ne'ebé ke'e hotu. Orsida mate rihun agora halo tele tanke laran. Pai, kazu be disputa rai entre parte rua ne'e ka antes ne'e iha ona desizaun husi tribunál ka lae? Husi parte ida mak sai ona manán. Mas agora sira reklama fila fali oinsá parte husi ita-boot ne'e prontu nafatin para atu ba, karik ba tribunál, prontu ona atu defende ita-boot sira-nia direitu. Ne'ebé rai ne'e. Se husu hanesan ne'e. Se husu hanesan ne'e. Kazu mak hanesan ne'e ona, mas kuandu ba tribunál, ita-boot nafatin hamutuk, señór Filomeno, atu bele bá sai testemuña nafatin ka lae. Ida-ne'e mak husu. Sin, ha'u bele bá nafatin tanba rai ne'e, saski primeiru ha'u duni. Ha'u bá duni para hatete hotu duni rai. Tanba nia la'ós direitu ba rai ne'e, nia la'ós sai-na'in. Nia naran okupa de'it ema nia direitu de'it ne'e. Ema nia sá mós ema nia sá. Hanesan ha'u-nia agora ne'e hadau ba fa'an hotu ema halaran nakonu, mas ha'u-nia sukat tiha ona. Ha'u bá lisan maun. Nia naran rai rohan ida nunka mais sei rai nia laran. Ha'u-nia sukat tiha ona, rai manán hotu, agora nia sei hakarak halo tan buat saida mak hela. Agora sei halo tan uma tan. Ne'ebé hein desizaun tribunál tun surat ne'e atu hamamuk fatin. Ohin mós sira sita katak tanba rai ne'e sei iha hela disputa ka lae. Maibé husi parte ida-ne'e kontinua halo uma, haruka ema halo uma, karik informasaun ida-ne'e loos. Sin, halo uma ne'e loos, tanba rai ne'e manán tiha ona. Rai manán tiha ona. Desizaun ita atu kata Tribunál Distritu Dili, bá remata Tribunál Rekursu. Atu bá tama iha ne'ebé? Tribunál ne'e mak iha tan Tribunál Rekursu ne'e leten atu bá tama iha ne'ebé? Nia bá tama ne'ebá, não sei, nia bá iha Maromak. Ita bá la liha ne'e, mas. Nia bá iha Maromak kan, nia atu tuir nafatin. Nia atu bá ne'ebé tuir nafatin, direitu ami-nian ne'e. Nia ohin hatete ne'e, xefe suku fó 40, 50 metros ba ami. Iha ne'ebé? Uluk ami tama foufoun ne'e, nia ho nia ama rasik, ho nia ama sira-ne'e hotu mai hotu ne'e, hemu hamutuk momentu ne'ebé ami hala'o servisu ba rai ne'e, hamoos rai ne'e, soko boot, ami hamoos, tratór tuir ne'e, nia mós mai hotu, hemu ne'e hotu loroloron, ne'e sei molik hela. Ne'e sei molik hela. Ne'e seidauk hatene atas kasa. Sei ki'ikoan. Sei ki'ikoan. Agora mai, rai komu la'o ona, ó-nia rai la iha ona, ó mai hadau fali. Nia maun maka ne'e. Ha'u la'ós foti testemuña husi Lorosa'e mak mai lae. Nia maun rasik mak testemuña ba rai ida-ne'e. Sin, ne'e ita konsidera hanesan deklarasaun husi sira-nian, no? Falsu. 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 Ne'ebé, deskulpa. Iha buat ne'ebé ita bá keixa tribunál. Keixa buat ne'ebé mak loos, labele bá jura falsu tribunál. Ita jura, jura buat tuir dalan. Jura buat ne'ebé mak direitu, labele jura buat mak la iha direitu bá jura matan iha lei ne'ebá ne'e ita bá sukte. Nakte. Bá jura buat jura loos, bá rezolve. Bá jura falsu, nakte ema rai fa'an hotu, ikus bá jura falsu ne'ebá. Ko'alia sira la loos ba dalan. Okupa ema nia sá de'it, okupa ema nia direitu de'it. Ida-ne'e mak labele. Ita kan bá ko'alia iha lei, ko'alia buat ne'ebé direitu loos. Ha'u jura ba loos, lia loos, dalan loos. Buat ne'ebé ha'u-nian duni. Bá jura falsu, ema nia direitu, ó-nia direitu ne'e bá ne'ebé. Labele hanesan ne'e. Keta okupa ema nia sá de'it. Labele foti ema nia sá de'it. Ne'e la tuir dalan. Ida fali tan, liga ho iha falsifikasaun dokumentus, ohin sira dehan parte ida-ne'e falsifika ne'e. Sira ohin deklara katak sira-nia pai ne'e, dehan uluk la hatene hakerek, uza hanehan liman de'it tanba sá mak iha dokumentus ne'e asina fila fali. Ida-ne'e ha'u labele kota tanba ha'u temi ha'u-nia naran ne'e mak ha'u fó lo, hanesan ha'u la simu ne'e. Mas kona-ba dokumentus ne'e, nia ama uluk ke sira sama tem tempu, Indonesia tempu nia ama tuir ne'e sira mak bá, nia ama rasik mak hola sira la'o. Ini, deskulpa. Nia ama rasik hola. Foin nia tama tribunál, nia ama sei moris, nia ama la'o hotu. Tanba saida bá la hatete katak ha'u-nia la'o sira-ne'e. Juís ka ne'ebá husu. Gregório, nusá mak ne'e ka pasti ha'u la bá. Pasti husu. Nusá, sira juís ha'u-nia naran sala. Sala hatete. KTP uluk. Tuirmai kartaun eleitorál. Kartaun eleitorál agora bá fali be, kartaun eleitorál foun, tau fali naran foun. Ne'e sira-ne'e, ha'u labele to'o iha ne'ebá. Ema ne'e maka, ema ne'e Gregório nafatin. Mas naran ne'e mak naran sala ne'e, ninia ama mak fó naran. Ami la hatene nia naran ne'e husi ema Loromonu ne'e ha'u bá hatene hotu nia naran iha Loromonu ne'ebá. Ha'u-nia naran apelidu mós, ha'u-nia naran apelidu ó hatene tanba ha'u ora segundu órgaun. Sin. Ema deputada, ne'e de'it ó temi naran Olinda Guterres. Mas ó-nia naran ó sebagai saida, ó saida. Ba ha'u tenke presidente hatene ó-nia naran. Ne'e falsifika dokumentu, na'ok ke ema nia Estadu nia rai fa'an laku hotu ona, frustradu. Zacarias, ó bele la'o to'o dala rua ó bá hasoru Na'i Maromak, ó sei la manán tanba tribunál rua-rua ne'e desizaun tun hotu ona. Ami halo uma, halo sá ne'e, ne'e la'ós, ó bolu fali polísia. Lia ne'e agora mak la'o ba polísia ka? Lia ne'e iha tribunál la bá tan tiha, leten tan tiha ona. Zacarias, ó lalika, ó lalika halo tuur halo sá no, ó lalika ona. Ba ó ne'e, ba ha'u ne'e la vale buat ida, ha'u hatete ba ó. Ó uluk milísia rai ida-ne'e ne'e, ó ne'e ami-nia labarik sira hela rai ne'e, ó duni lakotu ne'e, ó milísia. Ó hatene, ha'u hatene ó. Bá toba ospitál, bá ko'a ospitál ne'e, ha'u-nia oan mane bá salva ó iha ospitál. Ó labele nega ha'u, nega ha'u ne'e favór, ó nega Na'i Maromak. Ó-nia ibun ka sakat ne'e sé mak tesi? Ó-nia ibun mak naklese, sé mak tesi? Ó maun ne'e mak tesi, ó-nia ibun sa, ha'u-nia oan mak salva ó. Tanba ita viziñu. Ne'e mak salva ó. Tanba haree ba ó-nia aman ne'e mak, ema halo ó hanesan ha'u-nia oan mak salva ó. Ó mak tebeen tan mak salva ó. Ema oho tiha ona ó. Ó mós oho ema. Iha Hera ne'e ó mós oho ema. Mestre ida husi Losá mai sa'e motór liu ba liu mai ne'e tesi tiha ema ne'e toba karau. Ha'u-nia ema sira hati ini barbarak iha rai ne'e ne'e. Ema ba ha'u-nia oan mós hela ne'e. Ha'u-nia sobriñu sira mós hela ne'e, oan ba iha rai ne'e ne'e tem barak la lima. Balu mate, balu moris. Oi, ó bá hadau ba rai ne'e, dehan fali ha'u ne'e, ha'u mak tama fali. Ó tama sala, Zacarias. Maun nia, ó tama sala ona. Ó hasoru fali Olinda ne'e, ó tama sala ona. Ó di'ak liu, ó hasoru sira Filomeno, imi-nia ira ko'alia. Hasoru fali Olinda, ó tama sala tiha ona. Ha'u nunka envolve buat ida. Ó mak sena ó-nia feen uma laran ba hein loron kalan ne'e halo servisu uma laran. Ha'u lae. Ami uma laran ami fahe. Feen la'o ketak, la'en la'o ketak, feen halo servisu ketak, la'en halo servisu ketak. Ha'u la mete ba mane nia servisu, i ha'u-nia mós mane la mete ba ha'u-nia servisu. Tanba saida ó temi fali ha'u-nia naran? Deputada Olinda Guterres falsifika dokumentus. Hadau ha'u-nia rai, ha'u hodi be mak hadau ó-nia rai. Ó-nia dapur mak ha'u bá hadau ka? Ó-nia varanda mak ha'u bá hadau ka? Ó-nia kuartu laran mak ha'u bá hadau ka? Zacarias, ó la han ida. Di'ak liu ó bá hasoru Na'i Maromak ne'e ha'u bele perdua ba ó. Mas ó la hasoru Na'i Maromak iha Tribunál Rekursu entaun ó la manán. Ó labarik ida. Ha'u tama rai ida-ne'e ó molik hela, ó seidauk hatais kalsa. Ó la hatene hatais kalsa. Ó mai ne'e halai tun sá, tun sá, aman fó ha'u. Ó-nia aman foos la iha, loron kalan tana ha'u. Ha'u momentu ha'u fa'an foos. Saida mak ó la halo ba imi? Ó fa'an tiha rai sira, ó sei fa'an. Uma ida Estadu nian be. Iha uma tolu, uma rua, uma tolu. Iha ne'e, ne'e mak fa'an lakohi hotu. Bacurau tiha hotu foin daudauk be. 2006 be dehan halo be, ganti rugi be uma sira ne'e, ne'e tama hotu ba be nia mak simu tiha be. Uma sira ne'e, ne'e Bacurau. Halo Zacarias, ó mak, ó lalika mangame. Nosa, pergunta ikus, se karik iha kazu ida-ne'e iha dia 13 agora ba fali karik iha desizaun ne'e hanesan diferente katak parte ne'ebé mak sai fali. Nah, ne'e hanesan prontu simu desizaun husi tribunál. Ne'e hanesan dia 13 ka, maun, dia 13 ba fali. Dia 13 dia maun sira ba. Ne'e, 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 la ba. Dia 13 só 14 ba. Só la ba. Karik desizaun ikus ruma prontu koopera nafatin, koopera ho justisa entaun. Sin. Prontu. Hanesan ne'e de'it. Obrigadu barak. Desizaun ikus nian, ikus nian mós sira la'o hamutuk nafatin tanba momentu la'o ne'e la'o hamutuk to'o prezidente ida. Ita kan, buat ita la'o to'o klaran, ita para para ita dulu. Prontu. Entaun, hanesan ne'e de'it, i obrigadu barak, tanba bele. Hatene ba sira Zacarias, aban ó volta média ruma halo tan, ne'e ka? Média ida mak Timor ó halo tan, ó halo be, ó bolu polísia nasionál to'o be munisípiu, ó bolu hotu para halo de'it be, ida-ne'e. Ó hein halo, ó halo. Se fakar na, halo de'it, la iha ida. La iha. Oh, prontu. Obrigadu.